Merci. Bon. Tendresse cruelle en temps de pandémie ou le départ solitaire. Dans le regard effarouché des parents résignés sous l'emprise malveillante du virus désigné, le passé doux et fleuri de fils fragiles et affolés vers l'abîme solitaire que les muscles affaissés sous la peau tapissée des rides étirées ne peuvent combler sans lâcher prise. Tendresse et détresse, patience, espérance et maltraitance se côtoient désormais sans complaisance sous les regards confus de la mémoire en faillite où, années de douceur spontanée dans une complicité familiale partagée, s'entremêlent avec des journées de solitude stoïque dans la plénitude de l'assistance hospitalière bienveillante ou indifférente. La quinte de tout asphyxiante sous l'assistance d'un respirateur artificiel, couplée au flot soutenu des fluides rebelles que le corps disloqué et rafistolé ne peut contenir à sa guise, entraînent généreux dans leur course folle le restant d'orgueil et de dignité nécessaires pour tenir droit, debout, dans cette nouvelle vie de paria. Où sont-ils donc tous passés? Pourquoi tant d'inconnus masqués autour de moi pour combler le silence céleste, pour célébrer ma déchéance funeste? Où sont-ils, diable, donc tous passés? Le silence lancinant et grinçant qui souffle persistant dans le long couloir sombre du centre d'hébergement et des soins de longue durée, prélude les départs imminents, somme toute solitaires. Dehors, devant le bâtiment sinistre, la famille éplorée, partagée entre la rage, l'impuissance et la peur au ventre d'un mal sinistre appelé à durer, tente en vain d'assécher des larmes de sang, bras en croix tendus vers le ciel, implorant l'assistance d'un Dieu pluriel absent ou occupé à d'autres tâches prioritaires. Une année que ça dure. Alors là, colère et déprime s'entrechoquent dans une tentative de désobéissance civile contre le masque, la distanciation, le vaccin et le couvre-feu. La nouvelle normalité est une réalité dure à cuire. Mais pour certains, une opportunité d'épurer leurs mots divers en chantant avec légèreté et gravité des mots pleins de générosité dans le salon de Sahara. Bon anniversaire. Merci. Merci, Kalula. On t'adore. Je pense qu'on est rendu au stade d'idolâtrie. Wow. On n'est plus juste dans l'adoration. Kalula, il y a quelque chose. Tu nous transportes. Ça nous transporte. Les mots nous bercent. Malgré la dureté comme du sujet, puis tu nous amènes comme en suspension dans l'univers, le temps d'un poème. C'est vraiment beau, Kalula, merci. Thérapeutique. Ouais. C'est la voix que tu as, c'est vraiment magnifique. Oui, c'est de toute beauté. Merci énormément, Kalula. Merci d'être là aussi ce soir. Puis de nous avoir partagé ce texte-là.